Моаршал да шуга, мехкахой, «Литературни ГӀалгӀайче» я эфире. Тахан вай хьоашалгӀа хургда кердача укх шера хьалхарча «Литературни ГӀалгӀайче» яхача журнала номерца. Цхьа ши кхера хьалха аз укх тӀара цхьацца шиш дувцар дийшадар шоана. Цхьабакъда хӀанз санна шоана ер духьалдоаладе йиш хиннаяц. ХӀана аьлча ер дукха ха йоацаш мара араяьннаяц. Шоана гуча бесса вай 25 шу республика дицдеш, иштта хоза дувхарца, толашагӀа долча дувхарца, шоана хоза хеттача тайпара арадаьннад журнал. Ала деза, журнала юххьанца даь йоазув иштта вай республика 25 шу дизара хетадаь да. Кердача исторен диллача, цӀаккха хиннаяц ГӀалгӀайче хӀанз мо гӀоза, хоза, беркате яхий. Мережков Султан ва из яхар, цӀихеза вола журналист, йоазонхо, таржамхо. Иштта журнал хьаделлача вайна къоасталда «Хьалха вала хилча къонах, мехка да» яха дакъа. Цунца дувзаденна да Сагова Марема йоазув. «ГӀалгӀайченах йола уйлаш» яхаш да из йоазув. ХӀанз шун вӀаштӀехьдаргда цунца, из довза, цо фу йоах хьажа. 20-гӀча бӀаьшерен 90-гӀча шерашка эттай ГӀалгӀайчен республика. Фу ха яр из? Хоаттаргда мичча хана вай ноахалаш. Россен политически, экономически, социальни, культурни хьалаш кӀалдиса хинна ха яр из, аргда шуга дукхагӀчар, цу чоалханеча замах. Из иштта аьннараш бакълуш болга тешалаш, Россен кердача исторен оагӀонашта кхератӀадаь йоазув мо чӀоагӀденна латт. Цу юкъе гӀолла паччахьалкхе отталга белггала хала болх бар. Из хӀама ма дацар хьона, кӀезига-дукха кога гӀорталга долаш цу деша кӀийле хинна яларе, яцар шо дукха дахаргаш. Шеддола паччахьалкхен балхаш цу заман чухь сайцадар. ГӀалгӀайчен беррига дезалаш кхоабаш хинна трикотажни фабрика, электроинструмент завод, мукомольни завод, кирпични завод, ханна чура яха цига болх мел беш мел хиннар, эрсаша ма аллара, ехача наӀарашка бисабар. Из доацаш хӀирашкахьара, нохчашкахьара Ӏочухьдача наха кхы а чӀоагӀагӀа кӀалдитадар моттигера хьал. Ишколашка тӀехьа дӀасанийсбе безар уж. Шоай уйлаш цхьан даькъе гулъелла, цу заман сурт духьалдайташ. Унзара зама ма дар ер. ГӀанахьа духьал ма доагӀалда из хӀама. ХӀаьта а бакъдар хӀана алац, деналагӀа беха хьовзанзар нах. Шоашка долаш дола мискагӀчарца декъар, шоай дег йӀовхалца тебар, халонаш тӀехьашка яхар. Массаза мо вай къаман яхь, эздел, сийле гучаялар цу шерашка. Иштта ца хилча отталга дацар шоана ГӀалгӀайчен. Амар хилча а даьннадац из. Уж дӀахора дола балхаш цун нийсса а халагӀа ма дий. Цхьабакъда доазув доацаш, цу кхаанга хьежача гӀалгӀашта сатохалга хилар бӀаргаго хӀама лоацца йолча халонаш. Аз кхы а чӀоагӀду из. Нах беха хьайзанзар. Мехка да ше вацар нахах хийра вола дагахьа. Ши-кхо ди далалехь, хоадалар из. ХӀана аьлча, ГӀалгӀайче вахаш мел вола саг вовза гӀерташ мо, вай хӀара юрта, шахьаре, гӀала тохкаш, нахаца вӀашагӀкхетараш хилар Евкуров Юнус-Бек. Са ца доаккхалуш диза хулар юртара, гӀалаштара культура цӀенош. Адамий хьашт дар шоай керда хиннача мехкдаьца. Дукха дар цунга дувца, хатта, дагабовла, массагӀа-массагӀа хул адамаш дахача, лелача моттигашка. ЦӀена гӀалгӀай мотт ховш, гӀалгӀай эхь-эздел, гӀулакх ховш волга гучадаьлар вӀашагӀкхетарашта. Шун мугӀарера ва со, тахан со ва мехка да, кхоана кхывар хургва, цу деша тӀа гӀолла кура а сонта а хила мегаргвац цхьаккха а, аьлар цо юххьанца. Долчча паргӀата шоашта Ӏаткъаш дола хӀамаш хоатталда шун. Сона хов духхьал со бӀаргагу шо укхаза даьхка доацилга. Да а дар из иштта. ХӀана аьлча чӀоагӀа адамий кхерамзлен ладар зама яр из. ТӀаккха ший безари синойл дезагӀа фуд вай цхьанне а? ХӀама дац, из хаьда да вайна массанена а, кхаашта юкъера кхаъ а хинна дӀаэттар ГӀалгӀайчен ширача заман чухь хинна баьчча дийнъяр, сий дола Магас, баьчча йолаш яха йолаелар цу хана ГӀалгӀайче. Тхона, журналисташта, цу хана новкъа Ӏобилла жагӀа тӀехьа доккха хӀама хетар. Тхога тхоай дог айдалара тарра дар тха йоазонаш а, хьокхамаш а. Цхьабакъда адамаш сатийсача беса сихонца хӀама эттанзар вай республике. Магас гӀишлош хьаялара, вешта адамий хьашташ оттара а кӀалйиса лаьттар. Масса гӀишло я цхьан кулг пӀелгаца лоархӀалгадолаш. 2008-ча шера ГӀалгӀайчен доал де ваьккхар Евкуров Юнус-Бек. Россен турпалхо, инарал, доазол арахьа тӀехьа цӀихеза вола бӀухо. ХӀанз бухойх саг ва мехкда оалаш хезар сона дукхагӀчар. Ала доагӀа, ше варг сиха вар из, малув ха, цунга хаттараш де. Хьо дунен цӀихеза бӀухо ва, Юнус-Бек. ХӀара дийнахьа яхар мо дуккхача кагийча наьха синош Ӏодехкаш латт доацача бахьанах. Маца хургья вай мехка кхерамзале, маца хургда тхо самаьрша цӀен юкъера арачу довла йиш йолаш? Маца соцаргда вай урамашта герз, тад, чот йоацаш, дукха нах боабаьб вай яхаш дар наьха леткъамаш а, хаттараш а. Юнус-Бек цу хаттарашта дала хаьдда жоп долаш вар. Лоацача юкъа хир хоададергда вай цу зуламий, тешалаш, аьлар цо. Вай мехка бахка лорхӀабеш дукха нах бацар. ВоагӀар а, ший синах дог диле воагӀар. Цу хана геттара юкъедаьннадар цхьа къамаьл. ГӀалгӀайче вода со. Фу яхьаргья аз шоана цигара, аьнна хаттар даьчунга боккхача кхерамца оалаш хиннад: могаш-маьрша волаш хьо цӀенах кхетар да эггара тхона дезагӀа дола совгӀат. Цу дешо толхадаь латтар ГӀалгӀайчен экономика хьал. Уйла ел, гӀа балла хьо вахача мехка хьалва лоархӀавеш цхьа саг ца хилча, фу вӀаштӀехьдаргда хьа? Цу тӀа а йоагача цӀерал кхоссаш мо шоай рузкъа доаделга тӀехьа болаш нах дукха байнабий шоана хӀама хьадеча наха юкъе? Бац уж. Вешта хилча рузкъан дай хургбацар царех. Долче, тха мохк маьрша ба, цӀена беркате уйлаш йолча наха аьнна моттиг эргаяккха езаш дар гӀулакх. Из ладаро елга доацаш ма дар. Лоацача юкъа тоаделга хилар из унзара хӀама хӀанзарча вай мехкдаь Евкуров Юнус-Бека. Аьтта даьларий цунна из вӀаштӀехьа? Даланзар. Е доалалга дац, белгга цу довна юкъе лела гӀулакх, мотт ховш хила веза цунна хьалхаваьннар. Вешта хилча-м вай воаш а тӀап аьнна юхатохаргма дарий уж зуламаш. Машар бесар ГӀалгӀай мехка. Вай само вайна бийза машар. Цул хозагӀа дош мишта хургда? Хургья ма дац вай фуннагӀа-моллагӀа дувце, хӀана аьлча машар ца хилча вахар оттац воше. Вахар даькъала хилар ловш баьха беций вай дай? Баьхаб. Иштта баьхаб вай ширара дай. Массаза хало тахка вай малхбаьха деций? Доккха цӀай дар из гӀалгӀашта. ВаллахӀи, дицлургдоаца цӀай. Адамий юхьамаш сийрдаьлар, байбалар керчара бала. КӀоарга садаьккхар цар. Машарца вахалва хьо, оал вай эздийча даьша. Машар ба адамий кербухь ба малх. Машар. Массаза хилба вай мехка машар адамаш. Хетаргахьа, иштта аьле ламазе дерз вай, вайна дика хов цун мах. Вешта хоадабаь мах ба цу деша. Бац дер, валлахӀи, боарам боацаш ма ба хьона цун мах. Даьла ше воацар мара цун мах баь варгвоацар. Машар хилба вай массаза а. ДӀахо мел дар а иштта ший аргӀа кхачар хьежаш дар. Тоъаш яцар школаш, дарбанчеш, берингаш, чубаха моттигаш йоацаш кӀалбисараш дукха бар, лаьтташ Ӏотакха фусамашкара баьннараш, юрташ йизза бар. Акха хӀамаш мо тӀакхувсалуш удбеш мехкарий, довнаш, пхьенаш, массагӀа, массагӀа дар уж. Цхьан уно ийс лазар хьоаду яхаш хезадий шоана? ХӀаа, цу тайпара сурт дар гу баьккха хиннар. Хатараш, кхерам, вонаш юхатехар Евкуров Юнус-Бека. Царна нийсса тоадар кхы мел дар. Чот йоацаш дукха ишколаш хьайийллай вай юрташка, шахьарашка. Царна нийсса хӀана яц аьнна дарбанчеш, адамаш дийша, унахцӀена хила деза, оалар массаза цо ший къамаьле. Цу шун овлан тӀа латт къаман кхоане. Из доацаш мел бола моттигаш Ӏалашхилар социальни таро дийнъярца. Лоацача юкъа ГӀалгӀайчен къаман телевидене хьайийлар. Магасе дуккхача кагирхоша хьалаьцар цигара балха моттигаш. «Ангушт» яха радио йийлар, дуккхача экономически объекташ. Юкъе-юкъе мара гӀишлош яцар Магасе, хӀанз йовзаргйоацаш эргаяьннай ГӀалгӀайчен баьчча. Из боккъал хоза еш латт цун юкъметтера машар гӀала. 150 метр лакхал йола из шедарга зувш латт. Из дуккхача ГӀалгӀайчен культура юкъарлени сахан дӀаэттай. Кхыча мехкара нах дукха латт цун земаш доахаш, хьегаш сурташ доахаш. Адамий эггара бочагӀа долча хӀаман, машар гӀала из хиларах. Машар бег тахан ГӀалгӀайче. Цхьаккха вац хӀанз вайцига вала лоархӀ ца веш. Боккъал лоархӀаме дар ГӀалгӀайчен лоаме теха кулг да, керда наькъаш, школаш, дарбанчеш, балха кхуврчаш. ХӀаьта Коксолозе курорто цу юкъера байракх яьккхай аьнна мотт сона. ЦӀа дале, валлахӀи, вайцига хиланза дола хӀама да из, шоллагӀа дале, кхыча мехкара нах тӀаозалургдола таро я. Цун хозал вай валлахӀи хьоацаеча, чӀоагӀа салаӀум болаш хӀама да из унахцӀеной. Лоаме вӀашагӀлатара яхьаш дӀакхухьаш яр шера. Вай йоккхача Россера меттала дерригача дунен тӀара спортсменаш дакъа лоац цу юкъе. Дерригача дунен юха а малх йоал цу тӀа гӀолла кура дог дола зӀамига хоза ГӀалгӀайче. ВаллахӀи, сийле ма йойла хьа са мохк, са беза мохк, са Даькъасте. Декъа яхар мо цхьацца гӀишло хьаелларг хул тахан ГӀалгӀайче. Из ший паччахьалкхе оттара 25 шу диза дездеш кийчлуш я. Заз теха бӀаьстен беш мо тоалаш йоагӀа ГӀалгӀайче, массаза яха даькъала хул из. Уж аз лакхе белгалдаьха гӀулакхаш дицдеш, кхы а эздий гӀулакхаш доахк вай таханарча мехкдаьха. Фуд уж, мала гӀулакхаш да уж, хоаттаргда оаш. Оаш дӀазуй, шоана къайле йолаш дац уж. Дац. БӀаргашта кӀалха ма ухкий уж. Духьа доаллалга да шун аз дувцар, цун вай сийлахьа исторецара дола эздел да. Из белгалдаргда шоана Ӏобе гуд оттадаьча сийлен чурташца. Сийлахь боккхача тӀем тӀа боабаьрашта, дикий дивизен юкъе хиннарашта, бехк боацаш мехках баьха Казахстане Ӏобахьийтачарна, Веза АллахӀ, гешт делахь царна массанена а, гешт делахь тхона а. Юнус-Бека малх яьккхай Наьсаре Ӏайиллача Малсагнаькъан Къарскъа орцхал цӀа. Наьсарен юкъметте латт ший морг кхы боаца говра баьри. Наьсаре лораеш латтача сага хьисап да кхерагӀдаьча сурт. ВаллахӀи, Наьсаре Ӏайиллар малув ца хайнарашта а, моцагӀа-моцагӀа иштта хиннад аьнна хезарашта а, вешта гӀалгӀай фольклор тӀара из ховш хинначарна а цхьатарра боча кхаъ хиннаб цу дешах. ГӀалгӀайчен исторен кӀоаргале чӀоагӀа еш, массайттаза Юнус-Бека вӀаштӀехьадаьннача дикаех масал да из чурт. ХӀанз Наьсаре Ӏайиллар малув ца ховш саг вий вайна юкъе? Вац, е хулилга дац. БӀаргашта кӀал Ӏодехка латта тешалаш да уж. ГӀалгӀай кхалнаха, вай хьамсарча ноаношта, сунашта иштта сийлен кӀотдаьд Магасе. Ӏаламате дега гӀозале йолаш дар 2016-гӀча шера Наьсар-Керте Ӏобе гуна тӀа йолай берда оттадаь сийленг. ТкъоалагӀча бӀаьшерен юхьиг йолалуш, мел ха я из хинна, хӀанз дӀаийлаелча бӀаьшера луха ха ма йий из, дунен дуккхача спортивни аренашта гӀалгӀай лоамарочун низ, хозал, говзал, эздел, хьаькъал белгалдоаккхаш тӀехбарец вольник хиннав Берд. Октябрьски революци йоаккхаш доккха дакъа лаьцад цун. Цун цӀерагӀа ГӀалгӀайче кхы а шийла толашагӀа йоаца спортивни комплекс хьайийлар Ӏобе гуд. Деррига ГӀалгӀайчен къам оалалга долаш дукха адам дар цига вӀашагӀкхийттар. Москвера беза хьаьший юкъе болаш. Телевидене гӀолла дерригача дунен бӀаргадайра из хоза гӀулакх. Белгалдаьха ваг воацаш дукха дика гӀулакхаш доахк вай хӀанзарча мехкдаьха, оал массане. Цун новкъосталца дикка олимпийски чемпионаш эттаб. Иштта Россен турпалхой, Россен къахьегама турпалхой, республика юрташ, шахьараш а къердац цо. Цхьатарра цун мехкахой ба массанахьа бахараш, хӀаьта из цар мехкда ва. ХӀанз ма хулла экономика меттаоттаяра тӀайийрза я ГӀалгӀайче. Къаман гулламага ший кхайкам беш, эггара тӀадамегӀа йола оагӀув аьнна белгалйир цо цу деша вай мехкдас. ХӀара юрт цхьацца шийца экономика боахамаш Ӏодехкача, чӀоагӀа паргӀато хургья вай мехка. Из Дала мукъалахь, аз хьалха белгалдаьха дика гӀулакхаш мо вӀаштӀехьа даргдолаш да. Дукха гӀишлош я 25 шу денздеш вай хьайийлла езаш. ВаллахӀи, шеко яц, уж дунен чу хинна йоацача беса хоза хургйолга, вайна боӀам болаш хургйолга. Уж я Ӏабе Гуд хьайийлла лерхӀаш йола перинатальный центр. Вайцига валлахӀи хиннаяц цу тайпара дарбанче. Из мо тоалуш боагӀа вай мохк. Даькъала иразе, беркате хилба из, дуне мел латтача хана ираз хилда хьа тха болча ГӀалгӀайче. Иштта ерзаю ший статья Сагова Марем. Мехкахой, дӀахо сона сацалургдар «Наьна дог» яхаш Гарданова Маликас язъяьча байташта. Уж хетаяь я вай мехкахочоа, Дала гешт долда цунах, турпалхочоа Осканов Сулумбика. Сулумбик вайна ма харра, вай Россен сий даьккха воккха бӀухошта юкъера говзанча вар. Ший мехках, ший республиках са доаллаш вар, из оттарах доаккхал деш вар. ТӀаккха ше мел долаш дола хӀама теркалдаь, вай мехкдас лаьрхӀа ваха-ваха цу Липецки области. Из балха хиннача моттиге хоза цунна лаьрхӀа сийленг оттаяйтад. Цига дукха нах хиннаб, цигара хьакимаш, вайцигара Ӏобаха нах вӀашагӀкхийтта, массанена лоӀам болаш дика болх хиннаб цунах. Из а я вай ГӀалгӀайчен исторен оагӀонаш. ХӀаьта «Наьна дог» яхача байташта иштта йоах Гарданова Маликас: «Къаман воӀ инарал сий долаш ваьхар, наьха Ӏожал гаьна яккха седкъамо ваьгар. Наьна дог, кӀаьда дог хьо чӀоагӀа хиннад, боча воӀ каша водаш мел Ӏазап лайнад. 10 шера бӀарг белхаш хьо сигала хьежар, хьай воӀаца уйла йолаш дар гӀаттар йижар. КӀал йиса метта уллаш сийрдаьнна бӀаргашца хьай турпала виӀий гора хьона сибат. Лоралелахь, са кӀаьнк, аз хьога оалар, унзара хӀама хет сона Ӏа сигала лоаллар. Укх дунен тӀа хьо воацаш со хала яхар, Сулумбик, со дӀайоах тӀеххьара дош даьлар». Иштта вай республика, ГӀалгӀай мехка хетаяь байташ я укх журнала тӀа дӀахора. Айса язъяь Наьсарена хетаяь байт ешаргья аз шоана. Наьсаре, са Наьсаре, ул хьо тийна хи йисте, бердаш шерра доаржадаь, ул хьо малхаца вошалдаь. Я хьа хозал беттагӀа якхаш, я хьа сердал седкъий Ӏобаш, зизай фела Ӏа са доах, тха даьхе хьох адамаш йоах. Наьсаре, са Наьсаре, ул хьо тийна лоам хозне, ткъамаш шерра доаржадаь, ул хьо машарца вошалдаь. Я хьа хозал беттагӀа якхаш, я хьа сердал седкъий Ӏобаш, зизай фела Ӏа са доах, тха даьхе хьох адамаш йоах. Наьсаре, са Наьсаре, ул хьо тийна син йисте, беркат канаш мохкадаь, ул хьо дошош къоагаяь. Хьа хозал я беттагӀа якхаш, хьа сердал я седкъий Ӏобаш, зизай фела Ӏа са доах, тха даьхе хьох адамаш йоах. Цхьаькха я са байт «Низ бола дош» яхаш. Низ бола дош, низ бола дош, шоай дош, мел кӀоарга доале а малх мо хоалуш хилалахь са дош. Е Ӏуйрийла санна сийрда доагаш хилалахь, хӀай, са заман дош сона мутӀахьа хилалахь, багара доаллашехь ираз кхоллаш, кӀаьдача дегашка дужаш хилалахь са дош. Гаьна гарга кхачарах са дош эздий, беркате, Ӏомале хилалахь, меттачун кхача хилалахь са дош, кӀалвисачун дарбане хилалахь са дош. Даьхен тешаме хилалахь са дош, сихден багара иккха сихдаьлча а, нийса никъ харжалахь са дош. Наьна йӀовхал хиле дерригача дунен даржалахь са мерза, кӀаьда, даькъала дош. ХӀай, са безаман кербоаста низален дош. Бер мо заххе делалахь, цун ховха кулг мо уйлаш цӀенъяь, ламазе дер синош хинна Даьле кхайкаш хилалахь са дош. Ткъамал даьнна зиза мо бӀаргаш деладелахь са дош. Са дош безаме хилалахь, безаме хилалахь, мохк аьга чубаха гӀорте, безаме хилалахь са дош. Аз хьайца йийца дошо гӀала сихотташ хилалахь са деза сий дола дош. ДӀахо рагӀ вай Арсамакова Лизай «Эздий гӀалгӀай мохк» яха байташ ешаргья. Эздий гӀалгӀай мохк, да хьалакха сий, массехана баьхаб хьоца яхь йола къонахий. Боча са гӀалгӀай мохк, хьамсара са дог, хьа йизза аренаш хьежа безам я сога. Хьаьший дай лелабаьб Ӏа, тух сискал луш, хьа хозал яхаргья цӀаккха тиша ца луш. Сий, дезал дола кӀантий, эздий мехкарий, массехана баьхаб хьоца яхь йола къонахий. Шера ткъам ба оалхазараш, эздий гӀалгӀай мохк, шуца даим дувзаденна дах са керара дог. Шуга безам кхувргба сай, цхьабарт болаш дахалда вай. Хьа хоза гӀулакхаш, хьона екъа ашараш, дегара йӀовхал хьона луш хьежа дошо малх, боча эздий гӀалгӀай мохк, хьоца дах са дог, ираз долаш бахалба хьо. Лир доага са дай мохк, шера ткъам бола оалхазараш, эздий гӀалгӀай мохк, массехана баьхаб хьоца яхь йола къонахий. Эздий къаман нах, шоана хьежалба дошо малх, цӀаккха сий лаьгӀ ца луш дахалда вай нах. Шуга безам кхувргба сай, цхьабарт болаш дахалда вай. ГӀалгӀайче. Дог дизза безам лу аз хьона сай, дега уйла, тешам лу аз хьона сай. Ех аз хьо Даьлагара денна бийсан, хьоца болча безама даькъала хийла хьо сий долча къаманна. Хьамсара ГӀалгӀайче, даькъала хийла хьо, яхийла иразе укх дунен чу хьо. Сай керара дог безам лу аз хьона, ГӀалгӀайче, яхийла иразе хьо, са даьхе. Тхона даькъала йойла хьо, хьакхеллача Дала, массехана яхийла хьо, тха дегара ала, хьамсара ГӀалгӀайче, даькъала хийла хьо, яхийла иразе хьо, тха даьхе. Духарах хозъенна латт хьо тахан, керара дог гӀоздаьнна хьеж со хьога. Яхийла хьо даима сатийна иразе, керара са дего хьест хьо безаме. Баркинхоева Залина. Седкъашца дувзаденна да йоах. Седкъашца дувзаденна да йоах вай вахар, дукха ма йоах. Беттаца дувзаденна да йоах вай вахар, дукха ма йоах. Малхаца дувзаденна да йоах вай вахар, дукха ма йоах. Сигаленца дувзаденна да йоах вай вахар, дукха ма йоах. Аз ладувгӀ царга, гарга йода, хаттар доацаш тайджа барт йода. Къувсалг дац, къувсалг дац, хайра ховш вайна цунах хӀама дац. Седкъашца вошал хилар хозал я, бетташца вошал хилар сердал я, малхаца вошал хилар йӀовхал я, вошал яхилга белгга ираз да. Баркинхоева Фатима. Бийса хаха. Бийса яха ха сатем ба-кх кхаьла, мерза узду са, дажа лац хьона, Даьла. Бийса яха ха наб я акха яьнна, дог да хьозаш дог, дажа лац хьона, Даьла. Бийса яха ха уйла корзагӀа яьнна, кегадеш гуйран гӀа, ежа лац хьона, Даьла. Бийса яха ха йоал са хьоца яха, секхо седкъий гулдеш кхаъ, ежа лац сона, Даьла. Оздоева Фасима. Даьхе. Даьхе, ма хоза я хьа оаз, сона цунца вахар алц, сона цун маьлхе йовз, Даьхе, хьоца са дог ловз, хьоца я са гӀозале, хьоца я са ирзале, хьоца мара са дог тац, хьоца хилча со а ма яц. Дика е во е сога ма хетталахь, кхалсаг яле сох ма гӀерталахь, диц далийталахь дукха вахарг, со морг мочав нахага яхалга. Текъам котбаьнна хьо ма кховла, кхалнаьха довне хьо ма гӀовла, маӀа наьха къонахий кеп яларе, ма хоза хургьяр заман фаьре. Оздоева Хьава. Хоза бийса. Седкъий къовла хьона хац, бийса, хьо са дагара яц. Цхьарал баь хьа шийлача даьрех гой уж мишта сийрда даьлар. Йоах цар хьога тха ба го, бийса, хьа тем хьанна го? Дац уж хьоца болаш машар, цхьанна хоалац сона шун ашар. Бийса сихъенна йохаш яц, корзагӀа яьнна сутар яц, лаьтта мо Ӏаьржа я со, йоах цо, лаьтта мо дебанча я со, йоах цо. Йоах цо кӀоарга уйла еш, массара дегаш деладеш, со я нана, седкъий бераш, оаха кхебу ах дем-зелам. Седкъий гӀолла хьона хац, аз кхы бийсанга яхаргдац. Цхьарал баь хьа шийлача даьрех гӀоза хилда цар сийрда далар. Мехкахой, таханара вай вӀашагӀкхетар дерзадеш сона ловргда вай кегийчар кхоллам шоана бовзийта. Магомедов Адам, «Тха лоалахо дувцар». Массане чӀоагӀа сакъердам болаш саг ва оал тха лоалахочох Бахьайгах. Шоай цига из воагӀавалар яхаш сатувсаш хул дукхагӀбараш. Тха даде оал цунах чӀоагӀа зокъа болаш саг ва аьле. Цудухьа сона лайркъ фу яхилга да из хьажа. Цхьа лоадам боаца хӀама дагалаьца, цох бахьан даь Бахьайгара цига вахар со. ОтаркӀагӀа латтар цар цӀагӀа мел вола саг, кхалнах тӀехьа. Сайре дика ийца со дӀачувалар тӀехьа хоацалуш, геттара цхьа хӀама къоастадеш бар дезал. Со дӀаюхе вахача, дезал баьча гон юкъе латтар яха батилк йолаш, кхы хозагӀа мишта хургдар из бокъонца дола цугал. Дуккхача адамех шийх кхераденна дале а, зем боаккхаш хьежар цун сира доккхий бӀаргаш. ХӀаьта хьайба шинна когах цӀий ухар. Уж дерзаде гӀерташ воаллар Бахьайга, гӀажа тӀа дагӀа йодаца тӀоадаь хи кисе хьекхаш. Йодо когаш Ӏуждой а, цхьа узам баккхацар цугало. Из болх баь ваьнна, цӀаьхха хьахьежача Бахьайга со бӀаргавайра. «Я!» — аьлар цо. «Хьо ва из, кӀаьнк?» «Вот и», — аьлар аз, се цу зера гӀадваха. «Сона хоамаш валар хьо, хов сона, а сайре дика йитача а тӀехьа ца хоалуш балхах чуийна доахкар шо?» «Доахкар дар, ер мега болх ба хьона», — аьлар Бахьайга. «Даьха шу дукха я къо оаха лораву», — аьлар цун фусам-нанас Хьанифас. «Фу даьд шоана цо?» — хаьттар аз царга. «Ай, цхьаккха тайпара котамаш йитац тха укхо», — дар Хьанифай жоп. «Тха котамашта-м хӀама дац цугалаш», — аьлар аз, из хоза хьайбалга цар дер кхераш. «Шун ераш ерста яц», — аьлар Бахьайга, ма даггара тӀоараш вӀашка детташ, вела-велаш. Со велача вацар, цугилга хьаста дог доагӀар са, из хоадалар Бахьайга. «КӀаьнк, фу дича бакъахьа да вай укхун?» — аьлар цо сога хьавийрза. Цу дешо гӀадвигар со. Бахьайга ший дош дохаде доацилга ховра сона. Иштта оалар цунах тха даде. Сона бакъахьа хет, аьлар аз, вай массаварг къинтӀера ваьнна, цо гулг дӀахийцача. ХӀана? — хаьттар Бахьайга. Цо де езаций хьона ше варг велавалар? А, аьлар аз, цунна иштта а боанго лазар даьд, тоъаргда Бахьайга велавалар. Из новкъа хиннача аз тӀатехар. Цо ше дӀакхаьчача вокх цогалашка хоам бергба, гой шоана сона хиннар, кхы Бахьайга коа ма гӀолаш, аьнна. ТӀаккха воти цогалаш кхы кхухьаргьяц кху котамаш, кхералургда уж. Ӏам кӀаьнк со а вицваьв, аьнна, цогал дӀахийцар Бахьайга. Боккъал бакъдий хьогӀ, ла долаш агӀар со дӀахецар яхача хьисапе, каст-каста тхогахьа юхадерзаш, хьунгахьа дӀатиллар цогалг. Дикка ха яьннай из хинна, аз ма аллара, Бахьайга котамаш кхухьилга сацам сацад. Цулоева Фатима, «Наьсар-гӀала». Наьсар-гӀала, сийлен ала, хьоца дог тха деттало. Наьсар-гӀала, хьо тха ага чӀоагӀа дезаш теркаду. Е хьо тхона боча-боча, хьо тха сийрда гӀозале, е хьо тхона хьамсара-хьамсара, хьо тха массара наьначе. Ирс хилда хьа, ГӀалгӀайче, яхача дешашца дерзаду оаха журнал. Хьамсара мехкахой, иштта дар таханара вай вӀашагӀкхетар. Кхы тӀехьагӀа дукха вӀашагӀкхетараш хургда вай, Дала мукъалахь. Ӏадика хийла шун, ираз долаш дахалда шо.